Anak batuk pilek, jangan panik dulu. Ini beberapa tips yang bisa kita lakukan sebelum membawa anak ke dokter. Tips penanganan awal batuk dan flu pada anak. Yang pertama, pantau suhu tubuh. Yang kedua, istirahat cukup. Yang ketiga, cukupi cairan pada tubuh. Yang keempat, mandi air hangat. Yang kelima, berikan makanan yang bergizi. Yang keenam, gunakan obat-obatan herbal untuk penanganan awalnya. Yang ketujuh, hindari paparan asap yang berlebihan dan paparan udara yang terlalu berlebihan. Jika gejala tidak membaik, konsultasikan anak ke klinik keluarga.